Le thok si lo. Si ahcun Si ahcun kan biaruahnak kan van thok pah ko lai. Tuzaan ah hika hin Religious and Political Voice in nan kut kan tlaih hna. Tuzaan hi ka hin kan pa bochanmi Pu Za Peng Sakhong he biaruahnak kan van nei lai. I kan biaruah hlan te hika hin ang kan van zohtu zong nih khan share nak te khan pakhat pahnih te kha bang kan bawm cio ta ding khan hika hin kan van sawm hna. Le kan biaruahnak kan van thok colh ko lai. Ka hin pin ka van tuah ta la chikkhat. Se tuzaan hi nazi pakhat hrawnghrang te biaruahnak hika hin kan pa Pu Za Peng Sakhong he kan van nei lai i a hram a thok na dongh tiang van kan ngai ve u law a ruang cu tuzaan kan biaruahnak hi nihin kan dirhmun kong te ah tlawmpal te keimah zong nih bia an chimmi si ah ca kan ṭialmi tete si ah ka zoh tikah mipi nih nihin kan dirhmun kan i hruai ning dan ah hin tlawmpal te laklawh deuh kan ti lai maw, i fiang deuh lo bantuk in kan dirhmun ah kan chimrel holhmi hi laklawh deuh bantuk te khin ka hmuhmi a um i cucaah cun cu kong he pehtlai in detail deuh in tuzaan caan ah hin hika hin Pu Za Peng Sakhong zong ka van hal lai i na pi lei zong nih hi kong he pehpar in nan hal duhmi um si ahcun question zong van tuah te u law a ruang cu tuzaan kan biaruahnak he Chinland Chinland Council, Chinland Cozah timi a dir cang i cu tangah i hruainak ah MP an si ah CNF, CNA an si ahcun CDF a si ah cucu lungthu pathum in a dirmi a si i kha chungah khan tuzaan caan ah hin CNF, CNA le CDF kong he tlawmpal te tuzaan ah hin focus deuh in hin biaruahnak van neih ka van duhmi a si. Hi mah kong hi nihin ni tiangah mipi kan i tuai tam deuh in ka hmuh. Cu ruangah cun hi kong hi kan i van ruah lai i biahalnak chung tu ah ka van lut te lai i Se hika hin Pu Za Peng Sakhong atu bantuk in na caan nai manh lo lio pi ah nizan tihni ah biaruahnak zong voi hnih nizan nai te ah khan an van tuah i asinain atu zan caan zong ah khan caan na ka van pek caah kai lawm timi kha van chim ka duh. I atu zan hi bia kan van ruah duh khunnak a ruang hi nizan nai tan ah vaurawng ah na van ṭhut lio ah bia an ruahmi he pehpar in khan kha lio tan ah khan bia na chimmi kha CDF dirhkamh deuh lei bantuk in khan CDF kong tu kha na van chim tikah khan CD mipi cheukhat hmuhnak zongah CDF a dirhkamhmi, pengtlang a dirhkamh deuhmi bantuk zongah an hmuhnak zong a um tiin khan ka hmuh. Cucaah cun mah hihi CDF pengtlang hi na dirhkamh ruang hrimhrim ah maw a si timi te kha tuzaan caan ah hin mah cucu he pehpar in kan hal fian deuh kha kan van duh mi kha a si i cu kong cu kan van hal te lai i a pakhatnak bik tu ah hin kan biahalnak chungah van lut colh ko usih law nihin ni caan ah Chinland cozah a dir cang. Cucaah cun hi Chinland cozah Chinland Council nih hin zeitindah hi kar a hlannak ding caah hin atu ah ka van tar cang ka rak tar lio i ka ṭial bantuk khan zeidah a ṭuan hnga dingmi hi pathum lungthu pathum hna nih focus in zeidah an ṭuan hmasat hnga dingmi first priority a si, zeidah second priority a si, zeidah third priority a si timi te kha pakhat hnu pakhat mipi nih zeidah kan focus awk le action lak hmasatmi hi action a latu zong nih an i fian i a ngaitu mipi zong nih kan i fian nakhnga ding caah mah te kha chim awk a ṭhat a si ahcun mah te cu pakhatnak bik ah biahalnak van si ta seh law. Pual Bik Len Za Thang le a kan ngaitu, a kan zohtu nan zapi cungah lawmhnak ka ngei. Keimah hi mi tampi nih CDF lawng a ṭanh, CNA, CD, CNF a ṭanh lo ti phun in mi tampi nih an ka ruah. Nain khakha khi anmah ruahnak a si. Anmah ruahnak kha cu an zei paoh kha an ruah kho ko, an ka ruah kho ko, a poi lo, a poi ka chia lo. Zeicahtiah tiah kei cu dirhmun fek ka ngei. Dirhmun fek ka ngei kan ti tikah hin hlanlio CNF a rak ṭanh taktakmi ka si i 2001, 2002, 2003, 4 hrawng i CNF an rak har tuk lio. A cat hmanh an cat ding. Kha lio ah khan a biapi bik in fund a kawl piakmi hna kha ngaite ti si ahcun keimah hi pakhat ka rak si ve. US ka phak ka si theihngalhmi paohpaoh kha thlakhat fanghra in kan thawh cio lai ti kha kan rak sawm hna i a si khawh chungin kha lio te khan kan rak ṭanh hna i kan rak bawmh hna i nihin tiang hi CNF ṭan lonak hi pakhat hmanh um rih lo. Sihmanhsehlaw atu ah hin keimah ka dirhmun hi CDF Sporting Committee i advisor pakhat ka si. CNF ah rian ngeimi ka si lo. CNF ahcun a leng in a bawmtu khi a ṭhohkhantu sawsawh ka si. Sihmanhsehlaw CDF caah cun rian ngeitu pakhat ka si caah rian ka ngeih bantukin ka rian ka ṭuan ve a hau. Khakha cu aho paoh nih nan theih cio lai tiah ka ruat. I CNF a do e an ka timi ahhin ka dohnak kong ka chimmi bia rak ka ṭhohpi law khoika dah CNF dohnak bia ka chim timi kha ten nan chim khawh ahcun ka khan kan fianter ngai hna lai. Khakha nan chim khawh ṭung lo ahcun CNF a do e, CNF a duh lo e, Chinland Council a duh lo e, Chinland government a do e ti bantuk bia kha chim lo ah a ṭha timi kha hmasa sabik ah kal ko seh. Cun pahnihnak ah Chinland Council le Chinland Government, Chinland Council dirhnak ah hin keimah pumpak zong meeting ah aa telmi ka si. Keimah pumpak zong meeting ah aa telmi ka si. Chinland Council hi dirh a hau, dirh a ṭha ti khi kan rak ruah cio i hiti si cun Chinland acozah bei hi hruaitu pawl nih hin a can le a hmunhma Kawl in kan chim si ahcun a chim le a khuinh kha an zohthiam ngai hau tiah ka ruat. Si. Atu Chinland Council le Chinland Government hi a rak chuah tikah a khuinh a kha cu a si a ching a kha a si lo ti si keimah duhnak si ahcun a tlai. 2022 hrawng ah khan cun Chinland government hi rak dir cang hna seh law ti khi ka duh piakmi hna si. Zeicahtiah 2021 Min Aung Hlaing nih aana a lak ka khan CNF hruaitu upa pakhat tein ka chimh. Hihi nanmah caah caanṭha a si lai. Caanṭha a si lai caah hin atu te hin Inland government form-nak ding le rannak ca dingah constitution le bylaw hi cutin tuah cio timi kha khi rak keimah lungpia khi ka rak tuah bal. Khakha Min Aung Hlaing aana ting tlawmpal thla hnih thum a si. I ka duhnak ahcun 22 hrawng ah khan cun Chinland government hi um cang selaw atu ah hin cun rianhma tampi a lak khawh cang lai ti ka zumh. Hi atu a dir tikah hin a tlai ma ti si ahcun a tlai cu si lo. Sihmanhsehlaw kanmah kan duhnak ahcun tuan deuh in rak dir hna selaw atu ah cun thil tampi khi a kalpi khawh lai ti khi ka ruah caah a si. Cun a pahnihnak ah kan hnulei vaurawng zong ah ka chim. Chinland government le Chinland Council hruaitu hna nih hin kan Chinland hi zeitindah kan hruai lai timi fiang tein mipi sinah atu tiang an kan chimmi an ka he ka thei lo ka ti. Atu tiang ah hin ka thei rih lo tiah ti ning law a dang cun theih zong nan theih ko len te khi keimah tu cu ka thei lo. Sihmanhsehlaw an hmuitinh an kalpi hi atu thum thlali si cang i hika in cun zapi hi an kan chimh a hau cang ti ka ruat. Cun a pahnihnak ah hi Chinland Council le Chinland Government hi mipi nih atu arfi le thlapa bangin kan zoh lio hna si. Anmah nih fai tein ṭha tein an kan hruai khawh lo si ah khan cun kan miphun vaivuan in an kan tuah kho timi kha kan hnulei zong ka chim. Atu zong ah cucu nolh ṭhan ka duh. Zeiruang ah ti si ahcun kan Chinram CNF hi a dang hriamtlai bu he kan zoh si ahcun a kum a no deuh 30 leng cu midang Kachin Karen te pawl he tahchun ahcun a kum a no deuh kan ti ko lai. Sihmanhsehlaw a hmaisuang ngaimi ah a kalmi an si. A hmaisuang ngai a kalmi an si tikah hi hmaisuangmi organization pakhat an si tikah practical in an ṭuan taktak tikah an ṭuan khawh lo sual si ah khan cun ralhrang pawl zong nih ziah kanmah lawng an kan soi anmah nih an tuah i anmah hmanh an tuah khawh ṭung lo timi ralhrang pawl zong nih kutdong sawhnak ah a cang kho. Zapi zong lung an kan donghter kho. Than kan chiatter kho. Mipi kan lung a dong le kan tha chiat nak hnga ding hi a biapi taktak. Mipi nih voikhat kan tha chiat kan lung a dongh sual si ahcun a voihnihnak lungthawh ṭhan le zumh ṭhan kha a har ngai te lai. Cucaah cun atu a kan hruaitu nih hin thithi nunnun in hetiah rian kan ṭuan piak hna selaw ti ka duh. Cun kan hnulei zong ka chin hruaitu cu pesan hmuh tampi um lai. An pekchanhmi tampi um lai. Anmah an sunghmi tampi um lai. A caan zong an sung lai. An anmah caah an miak an hmuh hnga ding khi a tlawm ngai lai. Thangchiat mualpho an tong lai. Kha bantuk vialte an ton tikah khan hruaitu nih cun hmurka in i sum khawh zong hi a har, a hau. Cun lungthin in i sum khawh zong hi a hau. Tuah hnga ding Mah duhmi lawng tuah duh ṭung i a ti a ti si ah khan cun lungthin aa sum khawh lo khan cun a si kho lo. Cun a hmurka zong kha chim a duhmi paoh a chim ah khan cun a si kho fawn lo. Zapi caah a ṭha, Chinram caah a ṭha timi kha kha a chim khawh ding ah khan a biapi si. Hruaitu nih cun i sum zong hi a hau. Ka chim bantukin i sum ka ti tikah hmurka zong si, thinlung le tuahsernak zong a si. Hi hi ca hin atu Chinland Government le Chinland Council kan hruaitu pawl caah he tiah mi zapi nih thlacam piak hna usih ti ka duhmi cu ṭhawng ngai le ralṭha ngai in nan kan hruai khawh nakhnga ding hi biapi. Ralṭhat ti tikah a ralṭhami cu confidence a ngeimi lawng nih an ralṭha. Confidence a ngeimi cu aho nih dah confidence a ngei ti si ahcun knowledge a ngei lai. Cun a tuahmi cungah lungthiang tein a tuah khawh si ahcun khakha confidence a ngeimi si lai. A lung a thian lo ahcun confidence a ngei kho lai lo. Knowledge a tlawm ahcun confidence a ngei kho lai lo. Cucaah cun atu Chinland Council zong Chinland government zong nih hin confidence ngei tein kan hruai kho hna seh ti hi kanmah Chin miphun kan zapi zong nih biatak tein an hnulei in thlacam piak hna usih timi kha a hmasa ka chim khawhmi si selaw ka lawm. Se kan i lawm. Atu nai na van chim bantuk in khan CDF a ṭanh tiah CDF lawng a ṭanh tiah an ka ruah tiah na van chimmi he pehpar in van hal fiang deuh kan van duhmi cun fiang deuh tein van kan chim kho law ti ka duhmi cu se upa pakhat nan si, hruaitu nan si, CDF ah atu dirhmun a si ahcun Zophei CDF ah advisor dirhmun in a dirmi na si. Atu lio ah Zophei CDF zong Chinland Kong CNA CNF ah lungtho tein free will tein kan ti lai maw luh duhnak thinlung an nei lo hruaitu upa ruangah an si ti bantuk zong bia le hla zong a lengmi tete zong a um. Cun nangmah zong CDF lawng a ṭanh tiin an ti tikah hin CDF le pengtlang na ṭanh ruangah maw a si? A si lo si ahcun zei ruangah dah CDF hi na dirhkamh i zei ruangah dah dirhkamh le kan dir rih hrimhrim a hau tiah na ruah timi te kha mah cucu fiangfai deuh in CDF dirh a hauhnak kong le dirhkamh a hauhnak kong te kha van hal nolh ṭhan ta kan van duh le kha hnu khan a dangdang zong kha kan van hal chap ṭhan te lai. Siseh ka lawm. Khakha a biapi ngaimi si. Vai hi CDF hmasa kan rak panhmi hna hi CNF an rak si ko. Sihmanhsehlaw nan tam tuk an ti caah khan CDF in kan rak dir cio. Kan rak dir i het tiah CDF hi anmah tein nan dir khawh lo caah ramdang lei zong in vawleicung kakip in het tiah ramchung ramleng in het tiah kan bawmh hna i kan dirpi hna i hihi kan zoh hna. Hihi kan zoh tik hna ah hin CDF pawl hi atu kan zoh si ahcun CDF um hna hlah selaw atu khuatelei vialte khi ralhrang an lut cang lai. Hakha khi zoh ko. Thantlang zong zoh ko. Thantlang i Ṭekkung i ummi ralhrang pawl khi CDF pawl nih leng chuak kho loin kulh hna hlah selaw leng an chuak lai. Khuatalei mei an duah dih cang lai. Hakha zong khi si. Leng an chuak lai. Khuatalei mei an duah dih cang lai. Khikhi a khamtu taktak khi CDF an si. Cun a pahnihnak ah CDF pawl hi Kanmah le kan hmunhma ahhin biatak tein ral a tumi kan si ve. Thantlang si zong, Hakha si zong, Zophei si zong ah, KKG si zong ah, CDF vialte. Kan zoh si ahcun atu tiang ahhin kum thum chungah atunai ka chimmi bu pawl Hakha Thantlang, Zophei Lautu, KKG, Zotung le Mara kha cu kan thei kho hna lo. Hi keimah ka theih tawk ah CDF in nunnak a pemi hi minung 135 leng an si. Hliam a tuarmi hi 468 an si. Hi CDF pawl hi um hna hlah selaw CNA lawng nih an kham kho lai lo. A fiang ko. Zeicahtiah kanmah Zophei lei kan zoh si ahcun lungkhar an rak luh lio kha lungkhar an rak luh lio ah khan ralhrang 140 tiang an phan. Ralhrang 140 kha a dirkamtu ah khan Zophei CDF Hakha Thantlang Lautu a hnu ah khan Mara siku an ra. Si khaka khan kan zoh si ahcun ngaite ti si ahcun CNA pahlei sarih an um. A dang vialte kha CDF lawngte an si. Ralhrang zakhat leng kha si, kha lio ah khan CNA minung pahlei sarih lawng nih zeitin hmanh in an dir khawh hna lai lo. CDF pawl le CNA an i fonh caah hmunkhat te ral an tuk caah an kham khawhmi si. Cucaah cun CDF um a herhnak cu khuatalei vialte a rawhral lo nakhnga ding le kan inn kan lo mei an khangh lo nakhnga ding le kan minung an kan thah lo nakhnga ding ah CDF hi um a herh rih hrimhrim timi kha pakhat. A pahnihnak ah CDF um a herhnak cu khuatalei vialte uknak hi CDF lawng nih an hruai. CDF nih uknak an tuah. Tuan deuh ah CNF sinah khuatalei uknak hi zeitin kan i uk lai? Bylaw nan nei maw tiah kan hal hna. Kan nei lo an ti. Nan nei lo si cun kanmah tein kan i tuah lai kan ti ruangah kanmah tein kan i tuah i khuatalei vialte Hakha, Thantlang, Zophei, Lautu vialte khuatalei vialte uknak kanmah tein atu thum kan kalpi cang. Khakha khuatalei uknak kha CDF um hlah selaw khuasaknak ah pakhat le pakhat i sik khawh si. Piatana tampi um. Kha vialte tluang tein a hruai khotu kha CDF Public Administration pawl an si. Khakha pahnihnak. A pathumnak ah atu Hakha, Thantlang, Lautu, Zophei kanmah Chinram chungah hin siangngakchia 18,000 leng an um. Siangngakchia 18,000 leng an um i hi siangngakchia 18,000 leng cat lo tein siang caan cawn khawhnak hnga ding caah a kalpitu hi CDF an si. CNA nih CNF nih khakha fimcawnnak lei kha zeihmanh tuah kho rih lo. Kum thum chung. Cucaah cun CDF nih kha vialte kha fimcawnnak vialte kha kum thum chung a kalpi. Hi a kalpi mi ah hin CDF um hlah selaw fimcawnnak vialte a cat dih lai. Cucaah cun CDF hi um a herh hrim. Cun Ciammazi Ciammazi hi kan zoh si ahcun atu a dang cu chim loin Zophei ram ah Khabung Khabung sizung khi doctor paruk an chia hna. X-ray um atu March thla in X-ray a ran cang lai. Cun ECG um, Ultrasound um. Lutlazi kan ngah hnu in tlang le vei hmanh ah khatai in zeitik hmanh ah thilri a tling bal lo. Myone sizung kan rak ngeimi hmanh ah. Se se. Atu CDF kanmah tein administration le vei vialte kan ran tikah khabung sizung hmanh ah doctor paruk kan chia khawh. Kawl kutang ah um um u doctor pakhat kan zo pheram ah khin doctor pakhat hmanh an chia kho lai lo. A fiang mi cu. Se. X-ray te pawl cu a hla tuk rih. Cucaah cun CDF kum thum chung um lio ah hin kha vialte ciammazi a tuah khawh. Cun a palinak le a zici bikmi a chiat ka chim lai. Chinram hi Mirang nih an kan uk hlan in tribal system in aa ukmi kan si. Tribal system in aa ukmi kan si i zeitik hmanh ah siangpahrang pakhat tangah kan rak um bal lo i tribal pakhat lawng khan a kal pengmi kan si i tribal system kha vei tiang Lalazi kan hmuh ka tiang kan hman. Zeicahtiah Sakal area kan ṭhen tikah khan khakha Sakal vialte kha tribal in a kal. Sihmanhsehlaw Kawl nih an kan uk cangka in Ni Win nih kan uk cangka in socialist a kan uk cangka in tribal system le Sakal Taine timi system kha a hrawh i Myone a chia tikah a kan vaivuan dih. Mi vialte a kan vaivuan dih. Atu ah hin kan halmi le Kawlram pumpuluk nih tlangcungmi vialte nih kan halmi le kan duhmi cu federal democracy ti si. Federal a hrampi cu mah tein tawlrelnak nawl a si. Hlan lio Laimi kan kan rak i uknak hi tribal system kan rak i uk tikah tribal kha kanmah le kan pengtlang in tawlrelnak administration kan rak tuah. Atu chan ah thleng i tribal hlan lio i nak khi local si loin a dang kanmah democracy pungsan tein federal pungsan tein i uk khawh nakhnga dingah atu kar kan i timh lio si. Cucaah federal democracy a duhmi paohpaoh nih local administration hi cu duh ding a si. Local administration a duh lo si ahcun federal ka duh a timi kha a lih si lai. A pemh lo te ko sih te. Cucaah cun local administration self determination timi vialte hi federal a chi kan khanmi vialte hi zei zei ruangah dah chi kan ti si ahcun atu kan timi local defense force vialte ummi zong hi kanmah le federal a hram aa thawk nakhnga ding a hram kan rak bunh nakhnga ding pakhat thil pakhat a si ve ti kha chim ka duh. Ka kheng dik maw? Si cun kan nawl ṭhan lai. Se se ṭha ṭha. Se ka hen pu pu ka van ti Biak Mang nih a van chimmi kha kan ka van leh ta la maw? Hika hin a van timi hi tunai te comment a van timi CDF nih an tuahmi si lo, mipi nih tuahmi si, mipi thazaang lawngte si. Ramthumnak mipi thazaang a si. Hlanchan pupa kalning le ukning hna cu i tlaih peng ding si ti lo a ti le tunai a donghnak na van chimnak zawn te bak kha van comment mi si i mu. Na bia chimmi kha a van tlai kho deuh rua lo dah ka ti. Cun CDF nih an tuahmi lawng a si lo, mipi nih a timi zong ah CDF min lawng kan van chim tikah hi karlak ah hin van tenh chap na duhmi um maw? Hlanchan pupa chan na timi atu ah federal system in mipi kan van na timi kha a van tlai kho deuh rua lo dah ka ti. Oh, kha kha cu a tlai khawh lo ca si. Hlanchan chief administration kha si ti loin atu federal democracy kan ti cang hnu khan cun hlanchan timi kha um ti lo timi kha a theihfiang lo ca si. Cun a pahnihnak ah CDF CDF nih an tuahmi a si lo timi cu CDF nih tuah a lo ah aho nih dah tuah? Ramleng ummi vialte nih kan bawmhmi hna zong cu CDF an dir caah cun pei hetiah kan dirpi hna cu. Khakha a si. Ramleng CDF nih kan khua kan ram kan runven ve a hau. Kan nu le kan pa le kan runven ve hna a hau ti kan ruah ruangah CDF hi kan dirkamhmi hna si. Cu hlah sehlaw hriam an i tlaih menmen lawng si ahcun CDF hi dirkamh ding a si lai lo. Pakhat ka chim lai. Atu ral kan tukmi hi ral tuk kan thi tha tuk ruangah kan tukmi si lo. Universal value kan dirpi ruangah a si. Universal value cu free from fear, ṭihphannak um lo tein khuasak khawhnak, live with dignity, Pathian nih a kan pekmi minung kan sinak huham ngei tein nun khawhnak, cun enjoy our fundamental rights. A chikhan luhkhunzi kan neihmi ṭha tein hman khawhnak hihi kan neih lo caah hi vialte kan sungh caah hihi hmuh khawhnak dingah ral kan dohmi si, ral kan tukmi si. A sawsawh ral kan tukmi si lo. Khika i kan fale pawl uniform aa hruk hna selaw, meithal i tlai hna selaw, an dupuan va um hna selaw ti kan duh caah si lo. Kha pawl kan dirpi ruangah a si. Cun hi kan dirpimi hna hi tunai ka chim bantukin hi fundamental rights kan ram ah um seh, kan khua kan ram him seh, kan miphun him seh, kan nu le kan pa him seh ti kan duh hna ruangah him hna seh, an nunnak him seh, an inn an lo him seh, kan ram le kan thingkung kan tiva him seh ti kan duh ruangah hihi kan dirkammi hna si. Khakha anmah nih an tuah lo ai kanmah nih kan tuah timi kha cu kei cu phaisa piakhat piahnih ka pekmi ruangah kan fale an nunnak pekmi khi ka tahchunh ngam lai lo. Kan fale an kut an ke an mit an pekmi he khin phaisa zakhat zahnih ka pekmi he ka tahchunh ngam lai lo. Duhsah tein khua ruat tu usih. Kan hnu zong ka chim. A kutke a bulmi kan fale pawl thazaang peknak bia ka chim hna ka ti. Ka fale kan lung ṭha lo sihmanhsehlaw nan kut nan pe nan kut nan ke ram le miphun ca nan pekmi cu upat hna ka ti. Ka pa kannih tham cu kutke lawng pei kan pek cu kan hawi cu an nunnak pei kan pek cu. An nu le an pa ka va len hna ka len khawhmi hna an zapi si lo. Kan ngaihchia ka ti. Ah, si ko ah. Mi kan si ca kan ngaihchia ko. Sihmanhsehlaw miphun le ram ta an nunnak an pekmi hi anmah zong an i lungsi tuk ve lai ee. Miphun le ram ca nunnak pek timi hi anmah nih zong nih an ngamh tukmi si. Anmah zong an i lungsi ko lai ee ti an nu le an pa nih. Ngaite ti si ahcun kanmah nih hi karlak ah hi CDF kan fale phaisa tlawmpal kan pekmi hna le bia tam tuk chimmi cu kan fale pawl Khika i hetian nunnak pek i ral a tumi hna pawl he an nunnak he tahchunh ahcun khakha cu mah le dirhmun cio si mu. Kha vial tiang kha ka chim khawhmi si selaw. Se se kan i lawm. Se minung cu ruah ning le hmuh ning kha ai dang peng caah khan thil pelpawi tete kha ai dannak kha cu a van um lengmang le mu ruahnak kha tlangpi deuh tun khan se kan van kalpi lai i hika hin se bochanmi kan pa na si le kan Chinram caah kan miphun caah biatak tein khua ruatmi kan pa pakhat na si. CDF ah advisor na van si ve tikah nihin ni caan ah Chin miphun nih one army zong ah i funtom dih a ṭha ko, a caan a si cang ti bantuk bia tete hna zong a um. Khatakhan thil a van si tikah khan mah hi kong he zeitindah a sining taktak a van si awk a si timi kha step by step te khan kan van ruah lai i thuk deuh zong bia kan van ruah tuah lai i tuzan cu kan van hal deuh ko lai i mah hlan deuh vak te ah a step kha kan van hal duhmi chungte van luh hlan deuh vak te ah ai van pehpar tiah ka van ruah ṭhanmi. Hika hin Joshua Thang nih a van halmi te mu. Joshua Thang nih a van halmi te hi ka van zei lo ta lai. Uh, Acozah nih an kalpi khawh rih lomi hi khatlei ruah ahcun CDF upa ruang zongah a si kho ko. An biachimmi ah CDF um rih a hau ko an ti cu mu. CNF CNF ruang zongah a si ve kho ko. CDF pawl biachimmi ah kan pu kan pu an ti hna i ti. Atu Chinland cozah karhlannak ah phungphai sersiamnak ah siseh mah hihi atu tiang ah duhning in a kal khawh rih lomi zong hi CDF CDF upa ruangah a si kho ko timi kha a chet pakhat a van langhtermi a si. Cun a chet pahnihnak a chet pahnihnak zawn hika zawn ah hin kan van zoh ṭhan si ahcun CDF pawl nih an peng le tlang an ven timi cu ka pom kho bak lo. Khuate ahcun zung a um lo le an kal lo bia tu a si ko. Okay, khaka tiang kha siseh law. CDF pawl nih an pengtlang an ven timi cu ka pom kho lo timi te kha. Se mah ka zawn te kha Kha vial kha van ka let ko law, nizan naitan zongah federal kong kha kan pa le ka van ruah hna le federal kong he a system he uh, thuk deuh in van bia caan ngeih ahcun hmailei zongah kan i ruah te la le a ruang cu local government te pawl pengtlang te pawl region te pawl a um kha ko le US, US ram kan zoh a si ahcun he county na kal cu mu. County Laitlang lei in kan zoh a si cun pengtlang a si cu mu. Le natin kan nih Laimi nih cun kha pengtlang ṭanh pengtlang ṭanh ti bantuk in khan bia kan chim lengmang tikah khi pawl khi ṭha tein khin hmin lak in kherhkhoih in chimfiannak caan khi um kho sehla ti zong khi ka duh ngai. Pei ka tuan deuh i a hmasa deuh question ka zei zei ti si cu CNF ruangah zei ti ti si cu. Tuan deuh question kha acozah nih an kalpi khawh rih lomi hi khattelei kam ah CDF ruang zongah a si ko lai timi kha a si. Um, kha kha CDF ruang zong a si kho lai timi kha a ruang tacun bia na chim ahcun na chim khawhnak a ruang um ṭheo lai cu. Na chimnak a ruang zong kha chim chih le law law ṭha hnga. Zeicahtiah tiah tuan ah ka chim cang. Khuatelei uknak hi kanmah tein kan tuah hlan ah CNF sinah khuatelei uknak hi bylaw le zulhphung le nan nei maw zeitin dah kan i uk lai tiah kan hal hna ka ti kha. Kan nei lo an kan ti caah a si ahcun kanmah tein kan ser lai hi tiah kan ti. Kanmah tein kan sermi si. Khakha tuan i ka bia kha ṭha tein a ngaih lo zong si kho, a theih lo zong si kho. Cun a pahnihnak, a pahnihnak ah hin hi pengtlang pawl uknak kan tuah tikah hin hi pengtlang pawl uknak ca hin ahohmanh nih policy atu tiang an tuah bal lo. Atu Chinland Council a dir. Chinland government dir. Chinland government tangah Pi Thezi Wanci a dir. Pi Thezi Wanci a dir i Pi Thezi Wanci thana zong nih atu tiang ah hin public administration hi zeitin kan kalpi lai timi policy pakhat hmanh an chuahmi um rih lo. An chuah si ah khan cun nizan ti ni hrawng a si men lai kha kha cu ahohmanh nih kan thei rih lo. Kei zong ka thei lo fiang tein. Cucaah cun CDF ruangah timi an chimmi kha cu CDF sualphawt duhbia sawsawh ruang zong si kho tiah ka ruat. Zeicahtiah tiah pengtlang uknak kong ah ahohmanh nih policy a tuah bal lo. Zeitin kan i uk lai timi zong ahohmanh nih bylaw zong an tuah bal lo, regulation zong an tuah bal lo. Atu CDF maw nih kanmah tein regulation kan tuah. Hi cucaah cun CDF ruangah timi kha cu a si lo timi kha pakhat chim ka duh. Cun a pahnihnak kha CDF nih an pengtlang an ven timi hi cu a fiang ko cu. A fiang tuk. CDF nih pengtlang kan ven ko cu. CNA nih an kan bawmh ve. Kanmah lawng si lo. Fiang tein. Tunai zong ka ka chim. Lungkhar lungkhar lei ralhrang zal 40 hrawng an rak lut. Hakha Thantlang Zophei Lautu CNA kan zapi kan i bawm kan kham. CNA khalio kha palei sari an i tel. Tunai ka ka chim cang. Atu Hakha ka chungah khin ralhrang pawl khi lengchok kho lo ding in a tuahmi khi Hakha CDF an si. Fiang tein kan chim si ahcun Hakha ka chung i ralhrang pawl khi khuatelei khuabe te pawl vei pawl ah va chuak sual hna selaw Zokhua peng zong Sentang peng lei zong chuak sual hna selaw lan hna selaw inn le lo an hrawh dih lai. Lengchok kho lo ding in a tuahtu khi Hakha CDF an si. Lengchok kho lo in tuah lawng si lo. A lenglei in ralhrang pawl an i chap khawh lo nakhnga ding, an luh khawh lo nakhnga ding ca zongah a vengtu khi CDF le CNA an si. An phu hi an ti. Ka hin CNA kei um ahcun ka hin CDF kei khan kei pakhat pakhat in an i chang i Laitlang khi an venmi si. Atu kan Lairam lei ralhrang pawl rak kai kho hna hlah seh tiah biatak tein a khammi khi CDF KKG le CNA an si. Cucaah cun CDF KKG pawl khi um hna hlah selaw Kalaymyo lei si zongah cun kan Kawl lei kap lei si zongah ralhrang tomtom in an lut lai. Cucaah cun CDF pawl nih pengtlang kan kham an timi cu a si lo a timi pawl kha cu kanmah lawng cu si lo CNA a si. Sihmanhsehlaw CNA lawng in kanmah lawng in an ti kho ve lo. CNA CDF he kan i bawm. Cucaah cun CDF nih kan peng runveng mi cu el khawh lomi si. Se a ṭha kan i lawm. Mipi lei question van halmi tete hi tlawmpal te lung ah a ummi te tuaitammi te kha mah bantuk tete ka van halmi a si tikah khan keimah question tuahmi van hal loin a caan um si ahcun ka van zoh chom te la le mipi lei halmi tu hi lungtuimi te ummi te tu hi tlawmpal tete i lungtuai bantuk tein ummi te kha sinlinnak tu kha na hmuh ning te tu kha kan van hal ṭhan tuah lai. Hika hin vancung thawng nih vancung thawng nih a van timi hi one budget one control in kal sehlaw mah a chimmi vialte kha a tlamtling ṭhiamṭhiam ko lai lo maw a ti. Atu nai na chimmi pawl kha mu. Pengtlang le pengtlang te lawng kan ṭhawnter lengmang mi hi kum saupi kan rau ko lai lo maw timi kha a si. Pengtlang in kan ṭhawntermi hi kum sau deuh maw a rauh deuh lai? Cun one budget, one control in kal sehlaw mah hi vialte atu na chimmi vialte kha vei a si ṭhiamṭhiam ko lai lo maw timi kha si. Cucaah cun zeidah ai van dan deuhnak a van si hnga timi te kha kan fiak na lawm ko lai. Hi one control timi hi cu raltuk tik paoh an cun atu tiang hi one control in kan kal ko i hi cu piatana tuk si lo. Hi one control hi cu one command tang ah hin atu tiang hi a kal kho ko. Cun one budget timi ah hin policy cu ngeih a hau. One budget kan ti si ahcun atu ah hin Hakha CDF an budget khi kum khat ah 2.2 million si. Thantlang CDF an budget khi 2.2 million, 2.3 million hrawng si. Kannih Zophei kan budget hi 1.2 million si. Okay. One budget in kan kal lai ti si ahcun kha vialte phaisa hawlmi vialte kha ramdang sporting committee kha kan i din ko lai. Kan i din ko lai i Chinland government nih defense department nih a pek ko hna lai. Khakha a ṭha tukmi si ko. Natein atu ah hin khatiang kha Chinland Government Defense Department nih khatiang kha a ti kho lai maw timi kha one question. Cun a dang pakhat ah Chinland Constitution Article 21 kha zoh u law Chin pi lu thu nih Chin Lai holh in ka rak chim ko lai mu cun amah constitution chung i aa ṭial ning theng a si lem lai lo. Natein a sawh duhmi cu si ko lai. Lairam vialte le Lai miphun vialte a humhaktu le a zohkhenhtu cu Amyotha Tatmadaw le Kakuazi Tapwe pawl an si lai ti. CNA le CDF an si lai ti a ti. Cun Article 21 mu. Article 20 ah zeitin ti kan a ti rih kan ti si ahcun hi Chinland CNA le CDF pawl hmunkhat te ah thazaang ṭhawng ngai in a kal khawh nakhnga ding caah muwada chiamah song ya mi ti. Chinland Council sian mu. Article 20 ah muwada chiamah song ya mi CNA le CDF pawl vialte hmunkhat ah thazaang ṭhawng ngai in an kal khawh nakhnga ding caah muwada chiamah song ya mi ti. Khakha muwada kha atu tiang ai chiamah song ya mu um rih lo. Si. Cucaah cun zeitin dah kan kal lai, one budget zeitin dah kan kal lai, one command zeitin dah kan kal lai. A chim cu fawi tuk. Natein zeitin dah kan kal lai timi kha anmah Chinland government nih Kakuazi Wanci Thana nih tihin tihin kan kal lai tiah an kan timi muwada an kan chiahpiakmi kha ti lai khan in kan kal a hau lai. Atu ah zeihmanh an kan chiahpiakmi um rih lo. Cucaah cun khakha cu a va sik ko lai, a si te ko lai. Sihmanhsehlaw atu zeihmanh policy um rih lo caah hin atu direct in khakha kal awk kha chim ka duh. Cun Article 10 zongah kan zoh ṭhan si ahcun Chinland Tatmadaw le CDF vialte Kakuayi Wanci tangah an um lai timi kha a si. Chinland Chin Asuya i Kakuayi Wanci tangah hmunkhat ah an um lai ti kha si. I cucaah cun kan constitution ah fiang tein ṭha tein a ṭial dih ko cang i hihi kan constitution ningin Chinland government nih hin a rak tuah te ko lai. A rak tuah te tik tu ah khan khakha kan kal ding tu kha va si te ko lai. Tu ah khan cun zeihmanh chim awk um rih lo timi kha khawhmi si ka lawm. Bik maw? Se a fiang a fiang ko na tein kan van hal chap lai te hin. Se One Army kong khan a van chim i mu. Atu hi tuzan ah CDF pakhatnak ah focus ka duhmi cu CDF hi dirh a hau bak ko maw timi kha si i a pahnihnak ahcun One Army kong kha si i ti. Atu nai khan a van chim pah cang i mipi nih nihin ni caan ah kan hmu fiang deuhnak hnga ding caah kan van hal duhmi cu One Army hi a um lai timi kha hika hin phunghram ah a um. Asinain mipi nih nihin ni caan ah bia kan chim, kan ṭial le kan nawnnok lengmang rua tiah ka ruahmi cu One Army ah um dih hna sehlaw ti bantuk in khan an chim ṭheo tawn. Ralkap khat ah i fun hna sehlaw ti kha chim ṭheo lengmang kha a si. An duh lo One Army ah um hi an duh lo ti bantuk khan chim ṭheo lengmang kha a si. Asinain hika hin Muwada in ṭha tein zoh ahcun Muwada chiahhmasawng yuaiyahmi ti a si le khakha phunghram lawng direction lawng kha an chiah rih kan ti lai cu. A si. Action an la rih lo. Kha One Army sinak ding caah khan a system action laknak le zeilo kha process kha step by step kha atu ah hin a van um rih lo le kha umnak hnga ding ca khan phunghram lawng atu hi an van ser rihmi kha a si. Kha karlak ah khan kan mipi dirhmun kan zoh si ahcun One Army CN ah um dih hna sehlaw atu ah hin um dih hna sehlaw lut dih cang hna sehlaw ti bantuk in khan kan ruah le kan chim. Natin kha atu ah hin luh dih cang ding in khan zeihmanh kha action kha hmalaknak kha a um rih lo. Te khaka zawn te kha mipi nih kan i fiang deuh rua lo dah tiah ka ruah. Le mah ka zawn te hi fiang deuh in a step te kha vang kan chim fiang law cu lo si ahcun CDF pawl zong nih ralkap ah One Army ah a lut duh lomi ruah bantuk zong khan bia te khan kan pehtonh thiam lo tikah khan cun a phunghram ṭha tein kan zoh thiam lo tikah cun CDF pawl zong nih CNA ah a lut duh lomi ah khan an kan lawhter. Kan ti lai nak cun an lawhter hna. Kha luhnak dingah khan le zeihmanh kha le a um rih lo. Atu hi cu hmanthlak bantuk pi lawng kha um rihmi si tikah kha bantuk te kha mipi kan i fiannak hnga ding caah khan step by step tein hitihin a van si lai timi te kha van kan chim law cu khawh cun hi one army system timi hi te hi raltuk chungah hin maw a um hrim a herh CDF kha a um a hau na ti ve fawn tikah khan zeitindah a si lai timi te kha van a donghnak bia kha van kan fun piak tuah law timi kha kan van sawm duh ko. Oh. CDF um a herhnak kha tuan ah khan point pali ka chim. Khan hnu in ka chap rih hnga ding cu atu Chinland Council dirhnak ah hin phu thum in dirh si. Phu khat cu CNF, a phu hnihnak cu 2020 election lio i a tlingmi MP lakah ralhrang a dohmi pawl, MP pawl. A phu thum cu nak cu CDF a si. Hihi phu thum fonh in Chinland Council hi dirh a si. Chinland Government zong hi hi phu thum in dirh a si. CDF um loin Chinland Council zong hi a tling kho lo. Phu thum lungthu bantuk si. Lungthu ah hin hi lungthu pathum ah hin CDF um lo ahcun khakha thu hnih lawng in a tling kho ti lo. CNF um lo ahcun a tling kho ti lo. MP um lo cun a tling kho ti lo. Cucaah cun MP an um hau, CNF um hau, CDF um hau. Chinland Council kha zeitindah an form ti kha kan zoh si ahcun Chinland Council i minung 140 in form si. Minung 140 ah khan CNF in 27 an i tel. MP 27, CDF 86 in form si. Cun Chinland Council EC kha kan zoh ṭhan si ahcun Chinland Council EC ah khan minung 23 an i tel. 23 an i tel i khaka khan CNF pathum, MP pathum, CDF 17 an si. Atu kha cu 18 an si cang. 24 an si cang lai cu zeicahtiah Senthang kha an cohlan tik hna ah khan Senthang he khan phu 18 CDF phu 18 18 a si. Cucaah cun Chinland Council chungah minung 140 chungah hin CDF 86 an i tel i Chinland Council EC chungah hin CDF 18 an um. Cun Chinland Council U Song a phuaih timi minung paruk an um. Minung paruk ah hin CNF pahnih, CDF pahnih, MP pahnih an si. U Song a phuaih zongah CDF an i tel, CNF an i tel, MP an i tel. EC zongah ca ṭhiṭhiam. Cucaah cun atu ah hin Chinland Council, Chinland Government kan dirh lio ah CDF um a herh lo a timi cu zehe dah lo ti si ahcun Chinland Council um a herh lo ti he aa lo. Chinland na cozah um a herh lo ti he aa lo. Zeicahtiah Chinland Council le Chinland Government kha CDF tel in dirhmi a si caah khan CDF cu um a herh hrimhrim rih timi kha khakha tuan i ka chimmi a chiat pali chungah khan khakha atu ka chap chihmi kha sisehlaw voi ah khan Article Chinland Council Article 5 kha kan zoh si ahcun acozah hi a hluan hna ziat in a kal lai ti cu mu. Pine acozah le local acozah ti a kal lai ti a ti cu. Local acozah a tinak cu CDF pawl Detantara acozah pawl kha si ko cu. CDF pawl kha si ko. Chinland Council Constitution hrim ah takhan a si lai tiah a ṭial ciami kha CDF um hlah seh kan ti si ahcun Chinland Council Constitution kha khi kan duh lo ti he khan aa lo cang lai. Cun voi ah khan atunai ka chim ciami Article 21 ah khan amah a ning tein ka rak chim lai mu Kawl holh in. Chin အမျိုးသားတပ်မတော်နှင့် ဒေသန္တရကာကွယ်ရေးတပ်ဖွဲ့များသည် ချင်းအမျိုးသားပိုင်နက်နယ်မြေနှင့် ချင်းအမျိုးသားတစ်ရပ်လုံးကို ကာကွယ်စောင့်ရှောက်ရမည်။ CNA และ CDF က အတိမီစေ အမျိုးသားတပ်မတော်အတိတိက CNA ကတိမီစေ ဒေသန္တရကာကွယ်ရေးတပ်ဖွဲ့အတိတိက CDF ကတိမီစေ cucaah cun CDF um hau lo tiah kan ti si ahcun Chinland Council, Chinland Government upadi kha a tling lo, kan duh lo ti he khan aa lo lai. Khakha ka chap chih khomi siselaw cun voi ah khakha CDF um a hau rih ko timi kha hmasa pali he kan siselaw cun one army one army timi cu atunai tuan ah khan fiang ngai in kan chim ko cang. One army hi siseh ti hi aho paoh nih kan duhmi si. Tuan zong ah ka chim CDF kan rak pan hmasa bi hna hi CNF an si. CNA an si. Anmah nih mi nan tam tuk kan in cohlang kho hna lai lo an ti caah CDF a dirmi si. Anmah theihpinak le anmah hnatlakpinak in dirmi a si timi kha fiang tein chim ka duh. CDF hi CNF nih hnatlakpi mi le theihpinak in dirmi si. Cucaah cun One Army in kan kal lai an ti zong ah khin a si, a si kho te ko lai. One Army zong an atu kanmah ralkap chungin CNA ah kal a duhmi nan um ahcun kal u kan ti hna, an kal ko. Tampi an kal ko. Cun a cheu cu siangngakchia tampi an um. CDF ralkap ah cozah rianṭuan tampi an um. Siangkai liomi an si. Rian a dih cangka in siangkai ṭhan ding le anmah rian ah a lut ṭhan cio hnga ding lawngte an si. CNA a um hna selaw kum thum a tlin hlan ah an chuah a si ahcun ṭapi an si lai. Cucaah cun kan ram ven le an duh ve ṭung. Sihmanhsehlaw kha bantuk bawn ummi he ṭuan tikah khan a laklawhnak um ve caah khan CDF ralkap pawl ca zongah laklawhnak tampi um i cucaah cun atu CDF pawl hi ral kan tuk chung cal lawng si. Ral a dih hnu in kan hriamnam le kan thilri ngeihmi vialte CNF ah kan pek lai tiah kan constitution ah kan ṭialmi bak si. Kanmah tein zeihmanh local defense force zeihmanh um hau ti lai lo. Ral a dih hnu cun atu kha ral tuk chung lawng ma maw si lai tiah na ka halmi ah khan hihi CDF pawl kannih kan dirmi hi ral tuk chung caan lawng si. Ral a dih cangka in ral kan tei cangka in kan hriamnam vialte kan ngeihmi thilri vialte CNF ah kan pek lai. Khakha kan constitution chung bak ah kan ṭial chihmi si. Cucaah cun CNF hi National Army ah kan hmuhmi hna si. Kanmi cu Local Defense Force lawng kan si. Miphun huap kho in a dirmi kan si lo. Miphun huap taktak in a dirmi cu CNF, CNA lawng an si. Kannih cu local sasawh men kan si. Khakha nan kan theihpiak thiam ding ah ka ka chim ka duh ka lawm. A fiang dik maw? A fian lo si ahcun rak ka hal chap ko. Si. A van fiang ngai. A van ṭha ngai atu nai i hika i article 21 na van fiantermi zong kha mipi nih kan van fiang ngai lai. A ruang cu lungthu pathum in Chinland Council, Chinland cozah cu dirhmi a si i pakhat a um lo si cun pakhat a tlamtling lo na timi kha mah kha a van dik a van fiang ngaimi si. Kan hnulei zongah ka chim bal Albert Einstein nih a chimmi batazi lo cun batazi lo cun fimthiamnak le hngalhnak he a ke bei a ti le cu ve bantukin science fimthiamnak le hngalhnak zong he batayi lo cun a mit a caw ve a ti ṭhan le cucaah cun cu bantuk in cun CNA lo cun a mit cawmi kan lo le CDF lo cun a ke beimi kha kan lo ve ṭhan ti bantuk MP lo cun a ke beimi kan lo ve ṭhan ti bantuk khan seh lungthu pathum in khan dirhmi te a si i kha lungthu pathum in dirhmi te kha hika hin phunghram ah hin pakhat le pakhat tete kha an van cehkalhnak tete kha a um peng ko. Le mah kha kha ṭhen awk a rak ṭha lo. Atu na van langhtermi bantuk khan mu. Mah kha si a van fiang ngai ko tiah ka ruah. Cu khawh cun van peh rih ko ning law na chimmi ah khan mipi nih kan a fian ding ah van chim fian ve ṭhan ka van duhmi cu hika hin kan pa nih chimmi cungah CNA One Army ah lut dih hna seh ti bantuk kha kan duh a hmaan. An luh sin kan ṭhawng deuh men lai ti zongah kan ruah a hmaan ko. Asinain ralkap timi cu kanmah Lai tuak lawngin le Laitlang dirhmun lawngin ruah loin ralkap a dirhmun cu international vawleicung pumpi dirhmun in ruah a hau. Atu hi kan kan pa Pu Za Peng Sakhong nih a chim bantuk in khan duh paoh in va luh i va chuah sawsawh ti bantuk in khan ralkap system kha kan i neih ah khan cun auhtan cia tukmi ralkap system kha a va si hnga CNA CNF kha mu duh paoh i va luh i va chuah colh ti bantuk si ahcun cucaah cun CDF a rak umnak cu annih cu hmailei ah chikkhat te dothlennak ah caan karlak chungah a tawi a sau a si zongah caan karlak chung te tu ah khan ral kha van doh ta i kha tei hnu ah khan cun duh le nupi zong man ṭhi ṭhan la, duh le sipuazi zong man tuah ṭhan la, duh le sian zong man kai ṭhan la. Mah kha kha si tikah khan CNA dirhmun he khan mah kha kha tlawmpal te ai van dannak a si i cucaah cun CNA ah One Army ah luh viar ding ti bantuk te pawl kha a rak si kho lo ngaingaimi practical life ah a rak si kho deuh lomi thil a si. Mah cucu mipi nih tuzaan ah hin kan van theih fiang ding ah khan van chim ka duh. Le mah hihi biaruah pah siseh law biahal lawng si loin naitan vaurawng bia nan i ruah lio zongah khan kan lung a um ngaimi cu nannih unau kong he tahchunhnak van la ko ning law an theimi zong an um lai, an thei lomi zong an um lai. Asinain an thei ko komi nih khan a cheukhat an thei ko komi nih khan cun CDF lawng bak a ṭanh tiin khan an i hmuh le mu. Le atu lio i Chinland cozah dirhmun hi hi lungthu pathum in a dirmi bantukin hin nannih unau kan chim a si ahcun nangmah na si, Dr. Lian Hmung Sakhong a si, Pu Daniel Sakhong a si. Le Pathian nih hmunhma an peknak hna cio tiah lungthu pathum bantuk tein NUG ah, CNF ah, CDF ah tiah nan ṭuan ko. A parpazik i top ah nan i target mi cu kan Chin miphun caah luatnak le kan Chin miphun ca kilkamhnak ding ca kha nan ṭuanmi kha si i nan ṭuannak lungthu tu kha ai dang i sinatin lungthu pathum tein khan Chinram ca nan dir ko ti khan ka hmuh. Kha bantuk in khan Chinland cozah pi hi lungthu pathum in a dirmi zong hi mah hihi a si ko tiin khan ka hmuh le. Mah khakha mipi nih hin tlawmpal te Chinland cozah nih constitution ṭha tein fek tein a dirter cang le a ser ko cangmi hi ṭhen ṭhan le nawnnok phunphai khin kan van cawh sual ṭhan lengmang in khan ka hmuh. Le mah cucu nanmah unau he kan zoh hna ah hin a fiang ngai tiin ka ruah le mu kei nih cun. A Chinland draft in khin cun council phunghrampi kal ding khin cun ca rel lomi le system tlai kho lomi hrang cun a har deuh na tiin nanmah unau in hin van zoh ah hmanthlak ṭha tuk nan si ka ti. Mah kha ka van tenh duhmi siseh law hika zawn ah hin biahalnak te pakhat a um le mah cucu Ka van hal ta lai. Zei ruangah dah one budget le one comment hi nangmah pumpak nih na duh lo, hal awk a ṭhat ahcun ti a si. Na duh lonak a um maw? Mah te cu rang kan let tuah law. One budget, one comment hi ka duh lo tiah ka chim bal lo. Zeitindah nan kan kalpi lai? Fiang tein a structure kan hmuhsak u timi tu cu ka chim. Hi na duh lo ti na ka hal ahcun khakha cu question a si lo. Zeicahtiah ka duh lo timi bia ka chim bal lo caah a si. Ral cu kan theih ko cu teh. Vei cu Kawl holh in chim selaw a ming pe ṭhingcho mu aa kong le a um a ummi ralkap ṭawlhanzi hi thazaang a ṭhawng. Khi a cunglei in comment a petu a tha a ṭhawn ahcun ṭawlhanzi tha ṭhawng ti cu aho paoh nih kan theihmi si. Khakha kan duhmi si. Kannih CDF tham cu tunai ka chim bantukin local pei kan si ko cu National Army pakhat CNA kan nei CNF kan nei. Khakha hopo nih hlan lio te zong in ka rak ṭanhmi si ka rak dirpimi si hlan lio an har taktak lio an hram a cah dengmang lio zongah biatak tein fan a kawl piakmi hna ka rak si. Cucaah cun ka duh lo timi bia hi ka chim bal lo. Zeitindah one comment in kan kal lai? One budget zeitindah kan kal lai? A structure ṭha tein rak kan hmuhsak hmasa u ka timi si. An kan kalpi ning zeitindah kan in kalpi hna lai timi an kan hmuh hmasa loin khakha one command one budget in kan kal lai tiah direct in ti khawh phung si lo. Khakha cu ngakchia lentecelh hmanh ah khi ngakchia nak hmanh in ngakchia deuh si lai. Khakha vai ah ka lei khawhmi si selaw. Ka lawm. No no pit. Okay, hika he vei comment ah an van ṭial mi si le mu. Van in van hal ko ning la te. Se mipi fiannak ah aw hika i an hal mi cu van hal ko tu si la. Joseph Cung Hu nih a halmi he a ngaingai ti ahcun CDF khi mipi kuttang ah um ding an si. Asinain CDF kuttang ah mipi nan chiah hna. CDF nih uknak phun an tuahmi zoh ding in nan tlun lio ah Pu Ral Hnin he fak ngai in bia nan i el ti theih a si. Zei ruang ah dah hriamtlai kuttang Zei ruang ah dah hriamtlai kuttang ah mipi nan chiah hna a ruang nan kan fianh kho hnga maw ti a si. Ka lawm, ka fianh kho tuk. Pu Ral Hning he kan elnak cu kha ruang ah khan a si lo. Meeting hruaitu ka si i agenda pakhat ah khin voi hnih tiang lawng dirnak kan pek hna lai tiah ka rak ti. Annih kha voi thum voi li a dir ca khan dir ti hlah tiah ka timi si. Khakha pakhat. A pahnihnak ah draft kan chuahpi lio ah hin khakha civilian supremacy kha kan chuahpi ko. Sihmanhsehlaw aho paoh khalio i meeting a kaimi vialte nih zakhat ah zakhat an theih ko lai. Khuabawi pawl kan hal hna i khuabawi vialte nih zeitindah ralkap nih an kan hruai lo ah kanmah nih kan hruai khawh hna lai. Ralkap nih an kan hruai hau. Cucaah cun kanmah tham cu zuri pa pakhat nih rak kan beng selaw zeitin hmanh in kan ti khawh ṭung lai lo. Ralkap nih an kan hruai hau tiah khalio i a kaimi khuabawi vialte nih an chim. Cucaah cun Zophei ram ah khalio ah khan CDF ralkap pawl hruainak in kan kalpi. Cun a pahnihnak ah a ngaite ti si ahcun khaka khan full time in a ṭuan khomi minung an um si ahcun an i tel ko. Atu zong ah hin full time in a ṭuan khomi CDF Zophei chungah kan secretary pahnih GS le AGS cun vei khui Ciammazi Pingyazi kha vialte kha ralkap an si lo. Civilian an si. Cucaah cun khakha kanmah nih hramhram in kan namchihmi hna si loin Zophei khua bawi pawl vialte a kaimi nih an chimmi si. Khakha cu el khawh si lo. Zeicahtiah ah an herh cia cun khakha cu vei zapi theih si ko. Khuabawi vialte nih an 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 duh si. Si. Siseh, hika hin ah Joshua Thang nih a van halmi hi ka hal duhmi si hna maw hika hin Te lo. Ka zawn he Joshua nih na van hal duhmi hi CDF upa pawl okay rih dah. Hihi halpiak ngah ma na van ti i cucaah cun khoika zawn ta dah si timi kha na van hal duhmi kha kai van fiang lo. A leng a van chuak ta i chuak karlak ah hihi ka phone in ka van zoh ta la mu. Hihi halpiak ngah ma timi ka phone ah ka van hmu kho lo ee. Chikkhat te herhmi te um le van chuak ta le mah ka lakah cun van zoh ta na. Ka hmu kho lo ee. Hihi a hal duhmi si ko lai dah ka ti, mah te he ka van zei lo tuah la. Cu khawh cun bia donghnak ah kan kal pah la, last question. Mah hihi a donghnak biahalnak van si ko seh law. CDF upa pawl cu council ah an um fawn lai cu a ralkap cu CNA he defend tangah an um ve fawn lai lo. An defend tangah an um ve fawn lai lo. CDF a herh lo ramdang ah kal dih hna seh kan ti lo cu. A ti. Question ka fiang lo ah. Question he a question he se a question he zei lo lo tlawmpal Comment comment deuh si hi cu. Question deuh se um se a donghnak ah zei lo tu kha hi Mah hihi tu hi kan van hal ṭhan ko la. Na chim ko na tein hin fiang deuh lomi zong kan um kho caah mu. Cucaah cun tuzaan cu mah One Army kong te kha a um dan te kha mah kha le CDF a um hi a herh ko timi te kha van highlight ka duhmi si caah khan tuzaan biaruahnak cu hika hin a van zeilo ṭhan tikah One Army cu zungzal Army a si lai i One Army hi a um a hau tiin ka ruah ko cu a ti cu mu. Na chim ko na na chim ciami cungah khan ka ruah ko cu a ti tikah khan zeitindah mah hihi nang kan van fianh deuh nak hnga ding caah khan mah khakha a hau lo na ti ve lo cu mu nangmah zong nih le kanmah zong nih a hau lo kan ti lo asinain a hau ko cu ti bantukin a van ti tikah khan fiang deuh in hi One Army a um ning dan system te kha le CDF a um a herhnak te kha mah kha biatlang komh bantukin a donghnak ah mah te cu vang kan chim piak lo cuticun tuzan kan biaruah kan van hmang ko lai. One Army hi cu National Army CNA hi cu um zungzal a herh ko. Kan ram atu dothlennak a dih hnu zong in Vai ah CNA hi cu One Army hi cu um hau rih ṭhiam hnga. Kannih CDF pawl hi cu atu ah hin cun Tawlhanzi kala ah hin kan um a herh hrim. Zeicahtiah atu ah hin kan Chinland government upa pawl zong nih fakpi in khuar kan ruah piak hna seh ti ka duhmi cu atu ah hin a zei hi dah a biapi bik? Anmah an duhmi si loin mipi nih zeidah an duh bik hnga timi hi fakpi in rak kan ruah piak hna seh ti khi ka duh ngai. Atu ah hin ral kan tei khawh nakhnga ding hi a biapi bik. Min Aung Hlaing kan tei khawh nakhnga ding hi a biapi bik si ko. Min Aung Hlaing teinak caah hin kanmah thazaang lawng cu a si lai lo i Kawlram pumpuluk kan zapi kan ṭanrual hau i cucaah cun CDF pawl zong nih hin kan si khawh chungin kanmah area ca lawng hmanh si loin kan kaw tiang kan va phan cu mu. Kan kaw tiang ral kan va tuk ve cu. Zeicahtiah kanmah area si lomi leng tiang kan va tuk ti si ahcun Min Aung Hlaing tei kan duh caah a si. Min Aung Hlaing kan tei hnu khan cun kanmah CDF vialte kha cu kan um hau ti lai lo fiang ko. Kan tei hlan chung kha cu kan um hau. CNA hette kan bawmh lai. Chinland Constitution zong ah a tial CDF a um hau rih Lairam le Lai miphun a runventu ah tiah Chinland Constitution nun fiang tein a tial caah Ṭawlhanzi dih hlan lo kan um ve hau. Cun One Army a um hrim a herh. CDF i hmailei zong ah ralkap ah ka um ko lai timi vialte CNA ah an kal ko lai. Khakha kanmah National Army kha an si lai, CNA kha. I atu ah hin cun kanmah CDF pawl cu ngaite ti si ahcun tuan i ka chim bantuk kan kanmah area ca a si kan ti ko bu ah khan CDF pawl hi um hlah usalaw atu khuatelei uknak vialte ochozi mu public administration judiciary cun defense vialte khi kakuazi vialte pengiazi ciammazi vialte ṭha tein a kalpitu a si lengah tuan i ka chim bantuk khan kannih Laimi cu kan society hi a chi kan khanmi hi tribal in a chi khanmi kan si. Cucaah cun bianabia ah a fiang komi cu Tahchunhnak pakhat kan hei lak lai. Hualngo, Hualngo khi atu Tidim peng le Thlan, uh, Tonzang peng le Falam peng ah myone pathum chung an um. Hualngo zong khi an um a hau lo tiah ti u silaw Federal kan khel tiah kan ti lengmang mi cu zeidah kan chim hnawh chan si hnga? Democracy kan aupi lengmang mi cu zeidah si hnga? Hualngo vialte kha Falam tangah kan hei chiah hna i asiloah Tonzang kut tangah kan chiah hna i asiloah Tidim tangah kan chiah hna a si ah khan cun khakha federal kan timi cu si hnga maw? Democracy kan timi cu si hnga maw? Khakha fiang tein kan ruah a si ahcun kan fiang ko lai. Kan khelmi cu kan tumtah chihmi cu kan duhmi cu federal democracy si caah federal democracy ral kan tei tik zongah federal democracy taktak in kan kal khawh nak hnga ding caah kan zapi tein kan i fian hnga dingmi cu what is federal democracy? What is federal? What is democracy? A thukpi tiang kan phan kho lai lo. A tlang vuak tal cu kan phan lai. Khi kan i fian cio ding ah ka duh. Zeicahtiah federal timi cu atu anmah philosopher le politician vialte zong nih direct in a dih pe phun khawh si lo an ti. Hman. Sihmanhsehlaw miphun pakhat simi nih amah huham ngei te le fundamental rights a ngeimi vialte kha Pathian nih a pekmi a miphun sinak le a minung sinak huham ngei tein a nun khawhnak hnga ding caah khakha ahopaoh nih ruahpiak a hau i cucu ahopaoh nih atu ṭawlhanzi ca i kan tuah hnawhchan bik zong cu si. Hihi ṭawlhanzi tuahnak caah hin a hram kan thawknak cu ahopaoh kan si zongah kanmah khua cun kanmah kan pengtlang tribal pengtlang ti tikah tribal khakha kan i thawknak a si hau. Kha hnu in kan Chin, kha hnu in kan ram kha tiang kha kan kal hau. Kanmah ca lawng kan ruah a si ahcun a si kho ve lo. Kan Chin ca tiang lawng kan ruah a si zongah khan a za lo. Kan Kawlram pumpi tiang ca a ṭhat lawng ah khan kan Chin zong a ṭha lai, kan local zong ṭha lai. Cu bantukin kan local a ṭhat ṭung lo ah khan kan pine zong a ṭha kho lo, kan state zong a ṭha kho lo. Banabia Falam peng chungah Zaniat, Zahau, Hualngo i thuap peng hna selaw Chinram zeitin dah ṭhat khawh lai? A ṭha kho lai lo. Chinram a ṭhatnak caah kha vialte tribal pawl an ṭhat a hau. Khan hnu khan Chin a ṭha lai. Chin, Kachin, Sian kan ṭhat lawngah Kawlram a ṭha ve lai. Chin le Kachin kan ṭha. Sian ram ah a ṭhat lo si ahcun Kawlram zong ṭha kho lai lo. Cucaah cun kanmah kan local kan local in kan Chinram kan Chinram in kan Kawlram khatiang ca khi ruah chih in he tiah kan cawlcangh a hau timi kha ka chim khawhmi si selaw ka lawm. Siseh, a ṭha kan i lawm. Siseh, tuzaan kan biaruahnak an kan rak ngaitu mipi nan cungah kan i lawm. Cun question a rak hal tawntu cung zongah khan kai lawm timi kha pumpak zong in lawmhnak bia van chim ka duh. Tuzaan kan biaruahnak cu One Army kong a si, CDF kong a si, amah kha mipi nih kan i fian deuh nakhnga ding caah thil kal ning dan timi te kha biaruahnak kan van neihmi a si i hi bantuk kong hi cu thil a dihlak in van theih timi hi cu a har ngai zapi zara nih cun kan rampi caah khan zapi nih thil pakhat cungah khan a cunglei in mit tampi le ruahnak tampi in hitihin van zohmi van a si tikah khan ruahnak le hmuhning kha ai dang lengluang la. Le hi bantuk thil hi kan ton bal lomi a si. Cu tikah kan chim voi hra bang kan ram hi ralkap uknak in uk a rak si peng tikah fimcawnnak hngalhnak lei zongah a chambaumi kan si tikah atu bantuk thil hi voi voi khat lo ah van dawi le van tawnghtham van handle zong hi zapi zara nih cun kan i harh lai. Cucaah cun hi bantuk tete hi kan pale nih an kan van simpiak, an kan van chimh kha kan mipi caah herh ngaingaimi a si. Pakhat te vei ah a karlak ah nan ka halmi vialte kha tlamtling in kan let kho hna lai lo zeicahtiah tiah keimah ka knowledge zong kha nih a phak lomi zong tampi um kho. Cun vei ah a chimrel ka thiam lomi zong kha tampi um kho i nan ka halmi le vei ah nan duh ning in kan leh khawh lomi hna cungah khan a ruah zia tu kha rak ka thiam u. Vei ah hmailei caan um sual si le tlamtling deuh zong in i chim khawh le vei tu kan i zuam lai i tlamtlin lonak vialte cungah khan keimah mawh phurtu si ko seh timi kha chim ka duh ka lawm. Se se tha tha se tuni ah nang kan van chimmi ah hin article 21 nak zawn te pawl a si zongah article 21 nak zawn he se voi dang zongah ka rel tawn ko nain tuni nang kan van chimmi ah khan ka van piang deuh ngai keimah zong mu. Le an ka van ṭhat hnem ngai. Chin Amyota Ṭamaraw nan detan zara ka kuai ṭaphuih mi a di Chin Amyota ni mi Chin Amyota ṭiyal lung ko ka kuai song sho ya mi timi he he atu ni na van chim mi khan kai van fiang deuh ngai ngai te kha zong kha ṭhahnem ngai. Se kan elawm se tuzan kan chim mi hi khamak kha se le CDF hi dir a um a herhnak kong kha a si. Minung tampi nih One Army ah um hna seh ti ah kan duhpi hna a si natein a donghnak ah keimah hmuh khawh tawk te hika hin kan pa a thawngpa Pu Za Peng Sakhong nih a van chimmi chungah khan van funtom ka duhmi cu hmailei ah kan van theihthiam deuh nakhnga ding caah One Army ah i fun dih hna seh timi kan duh ko natein practical life ah a cang dih kho lomi pakhat a si. Mah cucu kan i fian hnga dingmi cu CDF cu temporary yayi ralkap an si. Tuknak a dih khawh in fimcawnnak ah maw duhnak poah ah a kir ṭhan dingmi temporary ralkap an si timi kha kan theihpiak hna a hau. Kha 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 One Army ah an kal dih a si ah khan cun National Army, Standard Army taktak bantukin kha pawl kha by force bantukin luhter awk kha a ṭha lo. Kha pawl kha an lut ṭung i tuk a dih hnu ah ral tuk dih hnu ah kha pawl kha phungphai ngei lo bantuk in ka chuak dih lai ti zaam bantuk zei lo kha mah kha ralkap standard army ralkap kal ning dan vawleicung ralkap kal ning dan a si lo caah khan one army system cu a um ko lai kha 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 CDF chung tu khan a duhmi nih ah ka pum kai pe ko lai a timi an um si ah khan cun khan nih khan duhsah duhsah tein an kal lai i one army chungah khan an lut te ko lai. CDF zapi in one army chungah khumh dih kan timh lengmang mi hna kan mindset ruah ning kha mah te kha minung pakhat pahnih nih khati kan ruahmi um si cun mah kha kha practical life ah a si kho lomi a si. Kha bantuk kha CDF an life te kha kan van thleidan thiam deuh, kan van fian deuh nak hnga ding caah khan mah te kha van chim ka duh. Cun Chinland Council, Chinland cozah cu lungthu pathum bantukin a ummi a si i anmah nih khan a ṭha bik timi in khan an kalpi te ko lai. Khaka chungah khan CNA lawng nih CNA lawng nih CDF kha rak lut dih u ti khan tawlrelnak kan ti lai cu ṭuanvo kha a la lai lo. Zei ruangah ticun hi phunghrampi hi MP le CNF le CDF nih sermi a si caah khan anmah nih a ṭha bik in step by step tein an kalpi te lai kha chungah khan a lut hngami kha One Army chung zongah khan an va lut te ko lai. I direct in atu ah duh lung tuk in One Army ah luh ding timi hi kan duh lung tuk bia tu khi a si i practical zong in a si kho lomi thil kha a si. Asinatein duhsah tein thil kalpi hnga dingmi thil a si. Ralkap dihlak ca zongah a si kho lomi system luhter dih kha a si kho lomi a si timi te kha kan van theihthiam nakhnga ding caah khan tuzaan ah mah cucu kan van chim khawh tawk le kan van chim duhmi siseh law an kan ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Bia chap na duhmi um maw donghnak? Um lo um lo ka lawm. Cuti si ahcun cu vial cun kan biaruahnak siseh law se thaizing kip tu zongah kan pa thawngpa khual a tlawng ding se na khual tlawn dang na um kalnak ah se tlamtling hram seh. Pathian nih seh. Tuzaan he nai manh lo tuk buin thaizing kip tu khual tlawng ding na si natein caan na ka van pek caah khan kai lawm. Mah hihi kan mipi caah hi pahnih te um dan he kan van theihfian deuh a biapi ngai rua tiah ka ruah le mah cucu kan van ruah duh tami kha a si i kai lawm tuk ne si ahcun an kan ngaitu nan dihlak mangṭha tuk u se. Mangṭha tuk ne kan i tong ṭhan te la.